Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Санкт-Петербург ақалақь агубернатор Александр Беглов зхадараҿы дыҟоу аделегациа усутә визитла ҳтәыла иаҭааны иҟоуп. Санкт-Петербургнтәи атехника ҷыда Аҟәа ҳамҭас иаҭоуп. Ацеремониа мҩаԥысит ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿ. Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглов аусхкырацәатә коллеџь даҭааит. Араҟа асас идырбеит аусбарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Санкт-Петербург ақалақь агубернатор Александр Беглов зхадараҿы дыҟоу аделегациа усутә визитла ҳтәыла иаҭааны иҟоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба асасцәа идикылеит. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыреи Санкт-Петербург ақалақь аиҳабыреи рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә, аҭҵаарадырра-техникатә, асоциал-гуманитартә усхкқәа рҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аарту Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьы аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ҳтәылаҿы инагӡоу аусқәа шмаҷым. Урыстәыла аганахьала иҳамоу адгылара аныра ӷәӷәа ҳнаҭоит. Иахьа егьырҭ еиуеиԥшым Урыстәыла арегионқәеи ҳареи ҳусеицура аҽарҭбаауеит, жәаҳәарада, уи иаҭаху усуп, иҳәеит атәыла ахада. Санкт-Петербург ақалақь аҟынтә асасцәа ҳтәыла иахьаҭааз гәахәароуп, иҟоуп аус ахьеицаауша, аԥхьаҟаҿ иара мҩаныларазы, иҳәеит Аԥсны Ахада асасцәа данырԥылоз. Поддержка Российской Федерации очень ощутима в нашей республике. При этом есть возможность обсудить и реализовывать совместные проекты. Вы знаете, что одной из главных отраслей экономики Абхазии и возможностей Абхазии — это туристическая отрасль. Как раз-таки в рамках основного нашего направления мы готовы предложить и свои возможности. Сегодня выстраиваются очень теплые, дружеские, братские отношения между в целом Российской Федерацией и Республикой Абхазия. В этом контексте для нас очень важны взаимоотношения с регионами Российской Федерации. Ну и, конечно же, взаимодействие с Санкт-Петербургом — это одно из ключевых направлений. Иара убасгьы атәыла ахада дазааҭгылеит шықәсык аԥхьа Санкт-Петербург Аҟәа аҳаиртә еимадара ахьыбжьаҵаз, уи иабзоураны 10 000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра мҩанган. Ҳтәылазы атуризм, амедицина, атранспорт уҳәа ахырхарҭақәа хадоуп. Иахьа ҳаҳҭнықалақь ҳамҭас иашәҭаз атроллеибусқәа ҳақалақь ауааԥсыра мҩаннагоит. Аԥхьаҟагьы аусеицуразы ҳагәҭакқәа маҷым, иҳәеит Бадра Гәынба. Знаю, как непросто было найти и авиаперевозчиков, и борта, которые должны были бы летать в Сухум. Но вы, несмотря на все эти сложности, реализовали этот проект. И буквально за один сезон порядка 10 тысяч человек перевезено авиасообщением. Недавно я встречался с ребятами, которые посещали самое, наверное, грандиозное представление для школьников и выпускников «Алые паруса». Знаю, что вы особое внимание уделяли нашим ребятам. Аиԥылараҿы иҳәан, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы Санкт-Петербургнтәи ҳтәылахь ааԥхьара рыҭара шалыршахо. Уи аҿы адгылара ҟаҳҵоит, иҳәеит атәыла ахада. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Санкт-Петербурги Аԥсни аусеицуразы ирыбжьарҵараны иҟоу аиқәшаҳаҭра иаҳнаҭо алшара шдуу. Еще в прошлом году мы договорились о подписании этого соглашения. Как раз-таки все согласовательные процедуры с абхазской и с российской стороны пройдены. Считаю, что сегодняшнее событие также является историческим событием. Санкт-Петербург ақалақь агубернатор Александр Беглов ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы, иҳәеит Аԥсны раԥхьаӡа акәны дшаҭааз, иибаз гәахәара дула ишидикылаз. Хотел бы искренне поблагодарить за приглашение посетить радушие на республику. Я первый раз в республике, и хочу сказать, что меня поражает красота республики. Ну, а самое главное, народ гостеприимный, отзывчивый, с большой энергией. Вот, поэтому благодарю. Аус ахьеицаҳуша ахырхарҭақәа рацәоуп. Аԥсны ҳара ҳзы иааигәоу ҳәынҭқарроуп, иахьынӡауала ҳалшарақәа шәықәҳажьуам. Аус ахьеицаҳуша ахырхарҭақәа рацәоуп, иҳәеит Беглов. Хотел бы отметить, что президент Владимир Владимирович Путин на встрече с вами подчеркнул, отношения между Россией и Абхазией строятся на основе договора о союзничестве. Как отметил президент России, мы не просто оказываем помощь друг другу, как добрые соседи, но и выходим на новый уровень взаимовыгодных интеграционных связей. Это очень важно. Хочу вспомнить слова выдающегося государственного деятеля, второго президента Абхазии Сергея Васильевича Багапша. Он говорил: «Народ Абхазии един в стремлении к самым тесным отношениям с Россией. Такой союз — гарант безопасности и процветания республики». Мы эти слова помним. Это наше совместное действие в этом направлении. И сегодня мы видим, как возрождается Абхазия. Я вот с удовольствием прогулялся по бульвару. Да, часть бульвара отремонтирована, но вот тот дух, который был раньше, он, в общем-то, остался. Кафе, отдыхающие, море, чайки. Это все, конечно, те исторические здания, которые на сегодняшний день существуют. Иахьа шәреспубликаҿы иҟаҵоу маҷым, уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп аҿиара амҩа ишану, аԥхьаҟагьы ҳшәывагылоит, ҳара ҳганахь ала аусеицура еиҿкаахоит, атуризм, агәабзиарахьчара, атранспорт уҳәа ахырхарҭақәа зегьы адгылара аҳҭоит, иҳәеит Беглов. Дазааҭгылеит иара убасгьы аҿар рыҿиара, рҵарадырра аизырҳаразы ахырхарҭақәа, иҳәеит ҳаҳҭнықалақь аҿы иҟоу аусхкырацәатә коллеџь аиҭашьақәыргылара рхахьы ишырго. Аҳаиртә еимадара арӷәӷәара рҽшазыршәо, аамҭа-аамҭала аҳаирпланқәа ԥыруа акәымкәа, аԥхын аамҭазы атуристтә маҵзурақәа ирыдҳәаланы асистема шьақәыргыланы аусура аиҿкаара ҳаицазхәыцып, иҳәеит Беглов аиԥылараҿы. Авиарейс в ближайшее время, я думаю, что мы его откроем, ведем переговоры. Но не просто, а уже закрепить туристическое агентство с какими-то санаториями, чтобы там был уже такой централизованный приезд. Я дам соответствующую команду комитету по туризму. С вашей стороны тоже какое-то ответственное лицо, чтобы они столкнулись и соответствующие туристические компании начали бы между собой взаимодействовать. Амедицина хырхарҭа акәзар, агубернатор иҳәеит Санкт-Петербургтәи жәларбжьаратәи агәацентр шазыхиоу аҳақьымцәа разыҟаҵаразы аконсультативтә центрқәа раартра, аҳақьымцәа рԥышәа аимдара, иҳәеит Беглов. Петербургский международный центр сердца готов делиться опытом создания консультативных центров подготовки молодых врачей-кардиологов. Это вопросы есть. Поэтому готовы брать на практику, если есть необходимость. Мы практикуем также, ну, каких-то специалистов на какое-то время направить сюда, там, в клиники, там, еще для каких-то вещей, такая практика у нас есть. Поэтому, пожалуйста, если что-то нужно, отправим тоже. Хочу поблагодарить вас за ту поддержку, которую вы оказываете нашим гражданам. И буквально недавно мое обращение в ваш адрес о поддержке и проведении очень дорогостоящей операции одному из юных наших граждан Абхазии не осталось незамеченной. Я знаю, что вы предприняли все усилия, и эта операция успешно прошла. Будем надеяться, что этот молодой человек будет жить долго и в здравии. А вас хочу поблагодарить просто за ваше человеческое отношение и поддержку наших соотечественников. Анаҩс ииасын Аԥсны аиҳабыреи Санкт-Петербург ақалақь аиҳабыреи рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә, аҭҵаарадырра-техникатә, асоциал-гуманитартә усхкқәа рҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аԥыза-министр Владимир Делбеи Санкт-Петербург ақалақь агубернатор Александр Беглови уи ашәҟәы рнапы аҵарҩит. Аиԥылара хыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба агубернатор ҳамҭас ииҭеит аԥсуа ҳәызба. Александр Беглов иакәзар, Аԥсны Ахада инапаҿы ииркит 80 шықәса рзы иҭыжьыз аԥсуа быргцәа ретнографиатә хор «Нарҭаа» рашәақәа зну апластинка. Замечательный подарок. Это коллектив долгожителей Нарта, который демонстрировал нашу самобытность и культуру. Для меня, откровенно говоря, это сюрприз. Спасибо большое. Мы обязательно этот оригинал отдадим в музей. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Усутә визитла Аԥсны иаҭааны иҟоу Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглови, аԥыза-министр Владимир Делбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Санкт-Петербургынтәи атехника ҷыда Аҟәа ҳамҭас иаҭоуп. Ацеремониа мҩаԥысит ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы. Уи иаҭааит Бадра Гәынбеи Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглови. Аҟәа ақалақьтә хәышәтәырҭаз ацхыраара лас амашьына, ақалақь аҩныҵҟа афымца ацәаҳәақәа рыԥсахразын еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгаразын иҷыдоу атехника, атроллеибусқәа хԥа, иара убас Ҟәланырхәа ақыҭа ашкол хәыҷқәа рзын автобус маҷ Аԥсны ҳамҭас иаҭоуп Санкт-Петербург ахьӡала. Убри иара ицхыраарала хәыда-ԥсада ҳамҭас ҳақалақь ииҭеит, иара нас ҳара даара ҳаҭыр ҳақәиҵоит Бадра Зураб-иԥеи иареи аиҩызцәоуп. Абас иҟалаз усуп иахьа. Атәыла ахада Бадра Гәынба, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглов еицны имҩахыҵит атехника ахьгылаз аҭыԥ ашҟа. Ари атехника ззырхоу аусқәа рнапхгареи дареи аҳамҭақәа еимырдеит. Иахьа ишыжәбо еиԥш, иҳарҭеит х-троллеибуск, атроллеибус адагьы, нас автовышка ҳәа зышьҭоугьы ҳарҭеит, уи нас абри ацәаҳәақәа рықәыргылашьа еиҿызкааша абри амашьыноуп, даараӡа ибзиоуп амашьына, уи адагьы атроллеибусқәагьы уаҳа назҭахым роуп, зегьы нас игәырӷьаноуп ишақәтәоу атроллеибусқәа. Ауааԥсыра рныҟәгала даараӡа иарманшәалоит абарҭ узеиԥш иҟоу атроллеибусқәа. Иаҳзаазгаз зегьы даараӡа иҭабуп аманшәалара. Атехника ҷыдақәа зынӡаск иҿыцуп узҳәом, аха рҭагылазаашьа акырӡа ибзиоуп, иззырхо аусқәа рынагӡара иахьа инаркны иазыхиоуп. Знапаҟны иҟало аусбарҭақәа рнапхгара иҭабуп ахырҳәаауеит ас еиԥш иҟоу ацхыраараз. Иҭабуп идуӡӡан, ҳара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, ауааԥсыра ацхыраара рызҭо машьыноуп иахьа, наҟ-наҟгьы даара иҳахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп атәыла ахада Бадра Гәынбеи Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглови реизыҟазаашьа бзиа ишабзоуроу атәыла иазыҟаҵоу аҳамҭа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аҵара-министр Хана Гәынԥҳа, Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглов аусхкырацәатә коллеџь иаҭааит. Араҟа асас изеиҭарҳәеит, идырбеит аусбарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Раԥхьа игәарҭеит аколлеџь иаҵанакуа адгьылҵакыра, анаҩс ахыбрахь ииасит. Санкт-Петербург аусхкырацәатә коллеџь аиҭашьақәыргылара иацхраауеит. Агубернатор иазгәеиҭеит апроект ишаҵанакуа акорпус хада шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылара, арҵаратә корпус ҿыц азеиԥш нхарҭа, аспорт зал рыргылара. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоуп Ганатәи аофициалтә делегациа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц аделегациа идикылеит. Ашьҭахь ҳаҳҭнықалақь Аҟәеи ареспублика Гана ақалақь Аҟәеи рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иазгәаҭатәуп Гана иҟоу ақалақь Аҟәа ҳаҳҭнықалақь аасҭа ишеиҳау. Уаҟа иаланхоит 123 000-ҩык ауааԥсыра. Открывая встречу двух одноимённых Соглашение подписано. Аԥсны иаҭааны иҟоуп 18-ҩык аҳақьымцәа, дара ҳреспублика ахәышәтәырҭақәа рахь гәыԥ-гәыԥла ихшаны идәықәҵоуп. Рыбжьара иҟоуп ҳреспубликаҿ иазымхо специалистцәа, ахәыҷтәы психиатрцәа, аневрологцәа, апедиатрцәа, ареаниматологцәа, аинфекционистцәа, анестезиологцәа. Абри атәы иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәниа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭаан иҟаз Урыстәыла жәлар рартист Сергеи Безруков диԥылеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Дара аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы инеиааит. Ҭемыр Агрба асас изеиҭеиҳәеит ақалақь аԥшаҳәа аҭоурых, ирзааҭгылеит археологиатә џрақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ иадҳәалоу аԥшаахқәа. Ҭемыр Агрба иҳәеит, 2026 шықәса ақалақь ариаҵәара иашықәсны ишрылаҳәо. Ааԥхьара ииҭеит, даҽазны данаауа инапала аҵла еиҭеиҳарц идигалеит. Реиԥырҵамҭаз Ҭемыр Агрба Аԥсны аиааира 25 шықәса аҳаҭыраз иҭыжьыз аԥсар Сергеи Безруков ҳамҭас ииҭеит. Аҳҭнықалақь аҿы ихацыркхеит Аԥсны аҩбатәи ахада, амҵәышәымпылтә федерациа актәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәаларшәара иазкыз амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. 2011 шықәса раахыс ҳтәылаҿы еиԥҟьарада еиҿыркаауеит аицлабра. Есышықәса иара еиднакылоит аҳәаанырцәтәи акомандақәа маҷымкәа. Аԥсны аҩбатәи ахада ихраҿы иазықәԥоит аа командак. Уи есышықәса атурнир бжьызмыжьуа Черкесск, Волгоград, Ростов, Краснодар, Славианск, Владикавказ, иара убасгьы Аԥснытәи акомандақәа ҩба. Атурнир аартрахь иааит аҳәынҭқарратә спорттә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба, Аԥсны афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз, ҳаҭыр зқәыз аспорт аветеранцәа, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҭаацәа, Урыстәылантәи иааз асасцәа. Атурнир еиҿкаауп Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки амҵәышәымпыл афедерациеи, иара убасгьы амобилтә еимадара А-Мобаил рыцхыраарала. Аиндаҭлара хәымш имҩаԥысуеит, анаҩс еилкаахоит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихраҿы аанызкыло акоманда. Абри Сергеи Васильев ашкол даналга ашьҭахь, абра еизго Аԥсны акоманда ыҟан, абри амҵәышәымпыл аганахьала. Иара убра дыхәмаруан, даарагьы ибзиан дыхәмаруан. Банников ҳәа даан Краснодартәи, даара џьабаа дызбалаз ауаҩы, аха убысҟан убри даара иазааигәахан, абри даара ацхыраара азиуит. Убысҟан иҟази, уажә аԥсуа команда ҳәа ҳтәы угозар, усҟан уаанӡагьы бзиан ихәмаруан, иаҳа-иаҳа ҳкомандақәагьы ҳаиӷәӷәахеит, насгьы арҭ иаауагьы, урҭгьы акоманда иалоу, абас 60%, 60%-к раара профессионалцәа ыҟоуп. Ари еиҳа еизҳахеит, еиҳа ибзиахеит. Уажә сахәаԥшын, ара Аԥсны акы, Аԥсны ҩба ҳәа. Агьырахь ишааиуа хԥа ҟалар ауеит, нас урҭ хԥа рҟынтә еиҳа еиӷьу алхны команда ӷәӷәак ҟаҳҵар ауеит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аха шьапхынгәымза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит, ҽынла 21, 26, уахынла 15, 20 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.